Liangmei kalan mei guayna ta asei hei program kahouh mak khou ai highlight tina program tuang highlight ta swlou ni. Rongmei Christian Fellowship Delhi Sunday Worship Service, March 14, 2021. Time 2 PM to 1 PM. Service leader thay mak khwan sini ai Zanggaymei Kamei ai rui phungclou pun the. Sermon rui aniu chakhwang swmei Pastor Juda Panmei rui laalou pun the. Opening prayer, praise and worship, intercessory prayer nai puni, hei tang khou sermon nai puni, kumna closing song nai puni. Na aniu program khou mak khou mei guayna pidum keyna khatna kalum. Tingkauh thou bammei, ngamparymei, aniu Pu Ravguangc ta daihna thuanc ku e, aniu suanmei, aniu guay ti hei, heikumhmei kaganv gaymei nang ta thuanc ku khang, khatni nang ta huayney khang, aniu khang kaganv gaymei tiiloumei ta daihna thuanc ku e. Aniu tuang pumc du, nanu kaguay hei nang khou rui dedicate swlou e, khatni program khouhmei khou rui luaimei nganv nang rui zay duanglou tho, nang rui suaihiamlou tho, na Nazareth Jisu zanc khou rui huayney tuang the. Amen. Tau praise and worship tei kaganv laalou tho. Hymdaihlu khou 157, hei khat ringuna chanei. Khiu thanlou khang Jisu khou nang guang the cho? Khiu thanlou khang Jisu khou nang guang the cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Tauna hei nang ta zauzian khou lung the cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Khiu the cho? Sei khou tei, Bumaengh sw tanmei lauziu zei khou, nang pei baanv guay gun kum sau puan ngam the cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Twmeipu le tingmik pumtan bam the cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Cross khou tei loumeipu khou zang ta bam cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Khiu the cho? Sei khou tei, Bumaengh sw tanmei lauziu zei khou, nang pei baanv guay gun kum sau puan ngam the cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Ravguangc guang khou nang puan guay tei puan ni cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Gaanvmei kai khang nang Bumaengh chamdan the cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Khiu the cho? Sei khou tei, Bumaengh sw tanmei lauziu zei khou, nang pei baanv guay gun kum sau puan ngam the cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? Kaganv ngam tho pa rui sw guangmei pei bam, lauziu na sei khou tei khiu the cho? Guangmei Bumaengh khiu tan khang dui puak guang khang, hei lauziu na sei khou khiu la tho. Khiu the cho? Sei khou tei, Bumaengh sw tanmei lauziu zei khou, nang pei baanv guay gun kum sau puan ngam the cho? Lauziu na sei khou tei khiu the cho? 175, sana khou khat khat sanei na pangu. Bui cho paap khiu ngammei. Bui cho paap khiu ngammei, baihmei Bumaengh Jisu zay na the, thui zat ti gay thui ngammei, Bumaengh Jisu zay na the, hei man kummei zay e, gun kum ti puan ngammei, mei dui puan mak ge, Bumaengh Jisu zay na the. Ata sw talou ngammei, Bumaengh Jisu zay na the. Ata kuaklou khang nai khang, Bumaengh Jisu zay na the. Hei man kummei zay e, gun kum ti puan ngammei, mei dui puan mak ge, Bumaengh Jisu zay na the. Bumaengh Apa khang, Bumaengh Jisu zay na the. Atan gaymei pat hamh e, Bumaengh Jisu zay na the. Hei man kummei zay e, gun kum ti puan ngammei, mei dui puan mak ge, Bumaengh Jisu zay na the. Mi hei ama swn ni the, Bumaengh Jisu zay na the. Akhang twmei chaklou khang, Bumaengh Jisu zay na the. Hei man kummei zay e, gun kum ti puan ngammei, mei dui puan mak ge, Bumaengh Jisu zay na the. Daina thum thu the praise and worship team ta. Atau thu mathang khou takei tamei sw khou intercessory prayer tei Sakhwang Swmei Bung Razuak Rongmei secretary kamei rui kaganv lamei swlou tho. Ngai the kaman tau hei aniu duina na kalum chakmei ganv tei lak khang sw khou prayer point ta kumna sa keylou ni he. Reyliangmei khou aniu hapta san sang zay guangloumei khang thuanc ku khou, kaneimei khou aniu khang ten tithe, offering, thanksgiving tii guangloumei khang, kathumhmei khou aniu tuang executive, former executive, Mister Chingri Guanmei kamei hei katuang wedding 17 March 2021 khou nai nina bam the khang tei kalumlou khou, kumna padeihmei khou aniu tuang phuamling khou meipui kapumc ritna bammei nunc khang hei kumna hei tei khang tei ni kalum puni. Kumna panguhmei khou ruina, point panguhmei khou ruina hapta san sang aniu tang guang kanimei kamei tang guang nimei guay khang kalum puni. Kumna khwan pana ai rui mei gayna kumna kalumlou puni. Kumna zauc bammei guay rui kalum kalum khou kumna kalumlou khou tho. Tuina kalum khou. Thuanc ku e tingkauh thangc kati khim daina ringna bammei Ravguangc, kazaeng thu nang rui nkhavlouna tat kanmei tuang Sunday khou ruina sei thimik nganvmei khou nang rui aniu ta thuina zay guanglou dat the. Aniu rui kataanv kataanv baina, kachaeng kachaeng baina, katuang katuang profession baina ta bam khwan sini, aniu khou khamnammei tinduangmei khou rui nang rui laatow khou kummei tuang kaganv gaymei, aniu rui kabam khatna khou guang kariuna meic guayna thuanc chapmei tuang lam laatow mak khwan sini, online khou aniu rui nang tuang lulat hei sa suan dat lana kalum khang nang rui zay guangloumei khang ta, khatni aniu tuang phuamlingmei guay ta nang rui zaylouna bammei khang ta Ravguangc nang ta daina thuanc kumei tuang the. Hei kumna tau kalam khat rui khatni rui twmei thu aniu tuang phuamlingmei khang Poubauhmei Ravguangc thow kummei ruina neihlana tii patlouna bammei ramh mak ge thei, nang khang ruh ruina Poubauhmei Ravguangc phay ruh khang tii pat ken tithe khang thay mak ge, offering thay mak ge, tiguangna bammei kathuicna ru ni nang tuang suaihiam tei tiilou o, Poubauhmei Ravguangc. Kaniw rui nang tuang suaihiam sing chak nang bu, bu nang hu tuang khatni tii pat dat ngam khang kaniw khou ni nang rui suaihiamlou o. Hei na Ravguangc, tii patlouna bammei kathuic khou, Ravguangc tii patlouna bammei tuang sindui khou ni, Poubauhmei Ravguangc phuamling khang aniu tuang church khang kage naimei bam khou sinswlou ngam khang, nang guangcdic daihmei khou piulou ngam khang nang rui suaihiamlou khang ni, tiguanglouna bammei tuang offering khang, tithe khang, thanksgiving khang report card kaguay khang khou kaniw tuang the. Heikumna kalam khat rui hei nai rui twmei thu aniu rui nzianmei Zingri kamei rui katuang wedding program hei Poubauhmei Ravguangc 17 March khou laenglouna bam the. Katuang program khou ni nang baanc khou kai guloumei tuang e. Tingnei kadaw chamei tiilouna, kaikhunc khou khatni khamnammei tuang makna kaina nthuihna suaihiam laa towmei tuang kamung sw khang, mi tuang program duan kaguay tei ni nang khou kaniw tuang e, Poubauhmei. Kumna khat rui hei nai rui twmei thu aniu tuang phuamling khou Poubauhmei Ravguangc nang rui aniu pui nunc khang suaihiamlouna thow kumhmei kapumc ritna bammei kaniw khang nang khou kai guloumei tuang e. Kumna kaniw khou ryanra tinduangmei tiilou makna, nang rui tiiloumei tuang kaipat tei gayna laa tow lana kaniw rui ni lana nang ta thuanc kuna bam khang, pui nunc kapumc ritna bammei nunc khang kaniw khou pumc gay ze gaymei tiilou khang, kumna suangduang makmei tuang lungning lungning ryanramei kandih tuang swnu kaguay khou rui kaniw ta laa tow khang nang rui makang khalou o. Heikumna nang rui tiiloumei tuang kaipat tei laa tow lana nang ta thuanc kumei kadam tei laa tow bam mei sw diu khang taw pumc ritna bammei kaguay ni nang khou hei ni tuang the, Poubauhmei. Kumna taw hei aniu rui na hapta sansaek ni aniu rui taanv rui lana ram ka the aniu rui phi zuna ram ka the katuang katuang saeng saeng baina ni taanv mak rui khang ta puni. Hu duan khou ta kei nimei duan kaguay khou ni Poubauhmei Ravguangc nang rui nkhavlouna, khamnammei tuang makna taanvna ruina bammei zu kaguay khou tei nang suaihiam laa towna nang ta thuanc kuna aniu tuang panty, aniu tuang kaikhunc kaguay hei ni Poubauhmei Ravguangc nang tuang suaihiam sing chakna bam khang. Heikumna taw hei kalam nei kathumh khang ai tu khatni kei kan khou tei neimei rui ntak mak bam khou sini Poubauhmei Ravguangc nang rui aniu khang suaihiamlou tina kage nai nimei, nang rui talou tina gay nimei katuan kaguay khou tei suaihiam nang talouna pu twna, ngamparymei Ravguangc Nazareth Jisu zanc khou katlouna kani e, Jisu zanc khou rui. Amen. Kumna ai announcement ni khatna tithaylou ni e. Mi kiu thu aniu Good Friday nungc hei baptism laa khang. Kumna Good Friday nungc hei cha makpui tha, next Sunday, Saturday nungc ta kumna laa khang kumna phuamlingmei rui raenglouna bam e. Hei zaeng ruina duilup makmei nunc, duilup nimei nai tu tha, aniu tuang church elders, executive, ram the pastor, kumna staff guay khou kumna tithay guanglou nuh e. Heikumlana luplou nimei nunc tu ruina kailuang tuang local church tuang recommendation tithaylou khang kage nai. Recommendation church tuang, katuang katuang church tuang pastor rui letter swna tigun ngam mak sini, call na sini sw lana confirmation, recommendation tei thu kage nai e twmei tithayloumei tuang e. Heikumna thow kummei duilup nimei kaguay ta zanc hei tiguanglou zai tho, kumna san makmei lungc khou aniu duilup makmei lungc khou baptism class hei kahow puni the twmei kumna ai rui abiak rui duina information tiiloumei tuang the. Meic rey ta thuan ku the. Chakhwang swmei chai zuak secretary ndaina thuan ku the, nang rui prayer point kalum chuina kalumloumei khang ta Ravguangc rui suaihiam daina nang khou ni tiiloumei sw kan di o. Kumna ataw thu sermon chakhwang swmei pastor rui kaganv laloumei swlou the. Sei online worship service khou zauclouna bammei guay, nzianmei pu chai swmei, Reverend chana puna, nzianmei akana nunc guay ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu karuai dat tuang the. Meic guayna neihlana sei tuang duan hei lula swlou kamei khou, kalummei tuang dam khou, meic guayna kadam laa si bam khou e twmei hei lwm gaymei tuang the. Neihla the. Tau thu aniu Ravguangc tuang lat hei mata khat duinana kathay ta khang tikha bam tuang the. Bible sina bammei guay ruina Bible zauclou pu o, simakmei guay ruina kingchamlou khou twmei kariakmei tuang the. Aniu Ravguangc kai khou guangmei hei neihla e, lu lat samei khou aniu kadam reyla e, kalum kamei khou tei aniu lungning gut lana Ravguangc khou aniu as a fellowship, communion swna aniu kadam laa cham tuang the. Tau thu aniu Ravguangc tuang lat khou duinana kaphian chamna khang meic guayna chamdanna khou tei tuang the. Kumna Ravguangc tuang zauzian ta reymei khou thuanc kumei tuang the. Kaneimei khou Phwamling tuang leaders khatni program committee guay tei sei pary raclou dat khang kadaw gaymei tiilou dat khang thuanc kumei tuang the. Kathumhmei khou zauclouna bammei guay, kadam lana bammei guay tei ni karuina Khrista khou thuanc riu e twmei salou nimei tuang the. Kumlana asei March tarik 14 ti hei tingkum akhat tangmei tuang the twna salou nimei tuang the. Theikum 2020, 15 March khou tei khangmei physical gathering swna aniu Phwamling church thangc tei aniu worship service lou kan e. Khou rui na 22nd March khou rui kahouna online worship service hei kahow tuang the. Na sei tingkum khat tangmei tuang Ravguangc rui zauzianlouna aniu khang kalummei bammei guayna guang kariu ngam mak khwan sini online rui na kadam lana bammei hei tingkum khat tang the twmei hei salou nimei tuang the. Kumlana kaganv asan aniu online hei, online worship service hei sw bam puni cho twmei thei tang mak khe, kimei guayna kalum ranv bam khou Ravguangc rui kadaw gaymei tiilou dat tha aniu atumhmei ganv khou physical gathering swna meic guayna zaupat khouna aniu kalumna ngam puni twmei kalum gay bam khou. Kumlana quarantine twmei hei corona nai khou rui na quarantine hei kabam kabam thu bam kan the. Mi tuang term, mi tuang lat ti hei aniu khang thu kathan swna, aniu kathan maimei, aniu alauc maimei generation khou aniu sw tow e tiki mi hei Bible khou nai bam rey the. Latdingc guang Old Testament ganv khou rui na quarantine bammei tuang nature, quarantine bammei tuang hei leina baihbaihmei rui, phaan gaymei rui, mak ge thei ravpuat simei azuh nai twmei zaeng khou rui na quarantine bamna, tingmik thu azuh cho twmei ta thay mak khe. Tingmik tei bai bam nuh e, kasing gay bai bam nuh e tiki quarantine bammei tuang nature, bammei tuang thiak hei Old Testament ganv khou rui na bam the twmei aniu thaylou khou tuang e. Kumlana seikum hei ni corona hei luai mak bam de tiki gaymei bam the. Ravguangc tuang suaihiam ta aniu thuanc ku bam khou twmei kariak tuang the. Kumlana asei duina na aniu thaylou khang latdyn swna, latpi swna, agammei panty swna lung mak khang karam khou, agammei panty swna lung mak khang karam khou, aniu gaymei Christian swna lungc bam nuh de, Ravguangc ta thuanc ku bam nuh de, tiipat chui bam nuh de, tiki agammei hei aniu khou nai. Mi tei mak khang agammei panty swna lung mak khang aniu karam khou twmei tuang latpi khou duina na dimcham khou tw tuang the. Mi hei aniu rui thay tangmei pary ta aniu rav karui ta khang the. Second Kings chapter 5 khou ta aniu thay palou khou, Kaneimei Guangc Nunc chapter 5. Second King chapter 5 verses 1 khou rui na 27 nganv e, ki kaguayna ta pa bam lak khe. Pary swna rav rou ni the, duina na rav rou puni the. Thay tangmei tuang pary de, tiki Bible pary ti hei thay tang bam sini rav ta karui de tha gay hei, gay heimei. Aniu rui lungning guna kathay bi ganv khou, neihlamei hei laa taw hei heimei tuang nai e twna sana bam de aniu ni, chada zauc rou khou twna sei hei mi tuang pary hei karui na phungc guangmei tuang the. Mi tuang pary khou tabui nai bam, nai bo bi ganv khou, Naaman sameipu rihpi daihmei, Syriamei rihpi daihmei hei phaan gay the tw e, leprosy sw the tw e. Kum twna khra dai sa bam ta quarantine twmei hei Bible dau ganv khou rui na quarantine bammei twmei hei meic rav khou rui bam nuh makna, ngam makmeipu ravpuat simeipu tei, or ravpuat simeipui tei kabam akhat thu tii bam bai rui na bam gang e twmei hei Bible khou ni nai the, khou na ram mak khe. Old Testament khou ni ni how the tw tuang the. Khou tei asei tuang verse, chapter hei verses 1 khou rui na 27 thu gay lang e, kum zaeng khou na pary swna duina rav dui kei khou na kariakmei tuang the. Khou ta hei rou the. Pary swna rav kei puni the. Naaman sameipu ti hei commander, captain sa ra khou meic gaymeipu the tw e. Syriamei guangc tuang rihpi daihmei khat the. NIV khou Aram twna hi e. Tiki version baihmei khou Syria, Syria, or Syria twna hi the. Mipu ti hei, katuang guangc hu khou swsuimeipu, lwmlou nuhmeipu sw e tw e. Kummei tiki kapumc khou hei ravpuat simei nai the tw e. Ravpuat simei twmei hei kakhou exactly phaan gaymei leprosy twna direct sa mak ge tiki, mi tei hymei khou thu hy gay the. Leprosy direct sa kani ta thu kamei hei rihpi swmeipu khat swna bam nuh mak ge tuang e. Tiki thu kahowmei stage khou bam na ni thay mak khe. Mak ge tha, skin disease tuang thukmeimei bam ni thay mak khe. That will further lead to leprosy. Thukmei panuhmei tuang pu tuang situation khou bam lana khwang e na sa e. Kumna thu rihpui swna tu bam the. Katuang guangc tuang lwmlou nuhmei swna, chakhwang swlou nuhmei pu swna thu bam the ki, kapumc khou, kagi tuang skin disease nai zay khou ruina, mi ta gay khang rana kamei hei kalungning naumei bam zay the. Mi ganv khou ta Israelmei tei ni Ravguangc tuang latzan swna na, Ravguangc tuang punishment theilayna, kaganv kaganv khou from time to time, zaat baihmei ruina Israelmei guay ta guang lana captive la the, guang lana nim zay ta the. Ravguangc tuang program de twna aniu pat tow e. Mi pang khou ta Israelmeipui twna launa akhat di hei ni nim ta the tu e. Mi ta Naaman now ta semrui sw bammeipui akhat sw the tu e, Israelmeipui launa ta. Heipui tu ruina, kamei hei bang swna kata zay ta the. Kummei tiki thu, karavguangc khatni katuang kandih khou muhzwng swna bammei Elisha khatni Elisha rui rummei Ravguangc ta thu, heipui nac nunc hei thaylou tuang. Kumna mi zaeng khou ruina, kamei rui semrui swna bammei Naaman now katuang master pui khou tei sa the tu e. Aniu kandih thu muhzwng nai e, khatni aniu rui kalummei Ravguangc hei ngammei Ravguangc e, na thu, kaipouc samei thu chakhwang swna, rihpui khou mei daihmei Naaman phaan gayna bammei mei tei katuang skin disease nai bammei hei, mi bam ta tat lana kalumlou bi ganv khou, kalumlou khang guang sa bi ganv khou, tigaylou pung e, tigaylou puni de twna lwmmei le kazauhna sa the tu e. Mi tuang lat bam tei Naaman hei chulou the. Chulou bi ganv khou, Syriamei guangc khou tei permission nai the tu e. Israel kandih thu kummei tuang muhzwng nai e tu e, kaniw rui kalummei Ravguangc hei ngammei Ravguangc e twna chu e, thow khou rui chu bo. Ki ai rui bam duang bammei akaipui, mei ta anow khat semrui sw bammei Israelmeipui nauna bang swna zay guangmeipui rui kum salou e twna pary na the the. Mi ganv khou ta, kum thu gay the twna, Syriamei guangc ruina, chethi swna, che swna hylou pan the. Nang tat tho, nang ruina kachaek dandi phungcna tat tho, Israelmei guangc khou ai chethi swna hylou pan the. Kumlana, mei tuang chethi ta phungcna tat lana, tat tho na nang tuang naina, nang tuang snuhmei, nang tuang skin disease nai bammei, or leprosy hei gayna guangna tho twna, Syriamei guangc ruina se swna hylou the. Mi ta phungc lana, kachaek dandi ni phungc lana tat the tu e. Tat bi ganv khou tei, Israelmei guangc hei mei tuang chethi ta pa tow bi ganv khou, ai khou Ravguangc na cho, maansei ta swruai khang, maansei ta tigay khang ai ngam naina cho twna Israelmei guangc tei hei kalung puang the tu e. Mi ni thu ata tan bam tuang ni ke, agay khang khaeng bam tuang ni ke twna kalung puang the tu e. Verse guayna ta ai pa the mak the, pary swna ravdui kei the. Kummei ganv khou, muhzwng swna bammei Elisha, Northern Kingdom khou, Israel khou muhzwng swna bammei prophet muhzwng Elisha rui mi tei chu bi ganv khou, guang le nang tabui swn lung puang tuang cho, mi phaan gaymeipu or skin disease naina guangmeipu kiu, adaeng khou du guang tho twna salou da bi ganv khou, Naaman ti hei, Naaman ta ti hei Elisha kai khou du guang the. Mei ganv khou, Naaman ti hei Elisha kai khou gut khang, ti si tigut mak za the. Ki Elisha ni cham ta chu ti pi za khana, kamei ni kainung thu dungc mak pui za e. Guang dungc lana a gut tho, nang tuang ravpuat khou tabui cho twna kathamna tabui bui swna zauclou ti mak pui za e. Tiki paeng thang ding bam the, rihpui daihmei ramei thu, Naaman hei ni expectation hei mpeyna kaw pi za the si. Ata ni chakhwang swloumei pum, chakhwang swlou nuhmei pum akhat de. Ravguangcmei nang ruina, akhang kahylouna tabui bui swlouna, pu teilouna kalumlouna gay kunimei tei kamei kahaw pi za rina. Pride khou thu kasaek thu nai pi za e. Tiki Elisha ruina, kalun sin kahy tau lou, how, pat lana, kakai khou duang lana kahy swlou mak za the. Kummei tiki, Elisha tuang kabangc pu, kabangc samei thu servant means kabangc khou tana bammeipu tw ruina, diulou the tu e. Pasat tho, nang, Naaman ta, nang ruina, Jordan duithuak khou, lupliang chaneina lup bi ganv khou, nang tuang ravpuat guay ta gay puni the twna meic lat hei sa ti ta. Mi ganv khou thu, rihpui daihmei Naaman ti hei, hach tabui lun, ai hei Syria guangc tuang khou ata lwmlou nuhmeipu, khatni ata chakhwang swlou nuhmeipu di cho, mi tuang thiak tho twna, meic latna pasalou bi ganv khou, kalung puam the tu e. Kalung puam gutlou tini sa mak, mei ni patlou tini sa mak na sw bammei khang e. Aniu kakhatlou bi ganv khou, kummei tiki, kalung puam the. Jordan dithuak tu phuam di ke, than di ke, hei ra makmei Damascus khou dithuak gaymei khat nei dai daimei nai di ke twna Naaman the kalung ning khou kakhat the tw sa ni sa pi zat the. Luk lak e, kamei bam ta tho twna karung puam patna sw pi zat the. Kummei tiki, guang, sorry, rihpy Naaman le tachamh gaumei, kabangc khou bammei rihpy guay tw rui na, Kaipouc le, muhzwng akhat rui na, Israelmei Ravguangc muhzwng, Israelmei Ravguangc ta kalumna bammei khatni siamruai swna bammei muhzwng akhat rui na saloumei tuang ta thu, piuna taanv di thei gay pulangna cho twna sa the tw e. Khou tei verse 13 khou tu nai the. Naaman tuang servants, and his servants came near and spoke to him and said, My father, if the prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more than when he says to you, 'Wash and be clean'? Ganv khou, Naaman tei hei tu lung puam hak bam za the. Kumna salou rana gay puni ni twmei thu, kamei lwmsi pi za the. Tiki thu, kaniw tat han dat khang tat datmei ganv khou ta, Jordan dithuak khatni kaniw chaeng tat luan swna tat puni tw e. Lwmsimei khat, taanzihmei khat. Kummei kiu thu kaniw returning journey khou ta, Jordan dithuak hei tat tow puni na sa e. Scholar kasiak rui sa e. Mi ganv khou ta, muhzwng akhat rui saloumei ta thu lwm ni lwm ni cho, taanv na gay puni cho twmei khou, katuang pride kahakmei nai bam ta sini kamei rui na, rihpy daihmei khat bam sini, taanv ni taanv ni ning ni cho twna humble sw kei the. Humble sw keyna, Jordan dithuak khou tei, rupliang, rupliang chanei khou lup kei the tw e Naaman. Lup kei bi ganv khou, kading khou tei gay the tw e. So he went down, verse 14. So he went down and, so he twmei khou thow cho Naaman. So he went down and dipped seven times in the Jordan, according to the saying of the man of God, and his flesh was restored like the flesh of a little child, and he was cleansed. Than the. Thanmei ganv khou kamei hei charynna neihla za the Naaman the. Kamei kara ta kalung puam lana, chauthuak lana dailou sa ta, pride naina proud swna bammei tei, ma ngam the. Neihlana, Israel Ravguangc hei charynmei Ravguangc e ni, kandih baihmei khou khat sin mak e kummei Ravguangc hei twna Naaman hei thuanc ku the tw e. Verse 15 khou tei thuanc kuna kamei, thuanc ku the twna kamei tat mak khe. Puat kat ta thu tiilou ni the. Verse 15, and he returned to the man of God, and he and all his aides, and came and stood before him, and he said, Indeed, now I know that there is no God in all the earth except in Israel. Now therefore please take a gift from your servant. Naaman khatni katuang rimei guay tei khan guang dat the, Elisa kai khou ta guang the. O, thuanc ku the. Ra, Israel Ravguangc kummei hei kandih baihmei khou, kandih baihmei khou khat sin mak e. Thuanc ku the, kum ruina, atuang puat kat neihlamei puat kat na thu laa ra o, twna Naaman hei Elisa khou guang sa the. Mi ganv khou tei, Elisa ruina, tabui sa bo, neihla de, Elisa ni neihla de. Tiki, mi tuang puat kat tei, Elisa laa bo e tw. Verse 16. But he said, As the Lord lives, before whom I stand, I will receive nothing. And he urged him to take it, but he refused. Elisa ruina laa bo e puat kat. Ravguangc tuang miracle tei, kandih tuang sialan rui, kandih tuang kachaeng ta ni rui kakhiat nuh mak ge tw tuang e. Elisa hei laa mak ge. Elisa tuang pumtan hamh mak ge. Ravguangc tuang miracle tang daihmei taloumei tei, neihlana, Ravguangc tuang hymdaihna tak kan do twmei tuang khou kei puni the. Khou, Naaman hei Israel Ravguangc ta kalummei pu ram mak ge tiki kamei sa e, permission khat nei ta re. Mi tuang puat kat thu, a tigaylou thu tii khang na ai phungc guang tuang the. Mi hei ai phungc han ta datmei ganv khou, Israel Ravguangc makmei aniu tu kalum the. Heikumhmei bam khou tei ai thu rih pimei daihmei swna tat bam nuh e. Mi tuang puat kat tei phungcna, ramei kalummei bam khou tat bam dat sini, Ravguangc, Israel Ravguangc le kuaklou de twna mei huay na mpeyna thukmei tuang e. Ata tigayloumei pu khang tini the na phungc bammei puat kat ti hei, nang rui laalou ra khe na sa the, neihla the. Kummei tiki thu, aniu ra ni, aniu ni kalummei, Rimmon, verse 18 khou tei, Rimmon to worship there, ravbaihmei ta aniu kalummei. Kummei bam khou mei tuang puat kat, mei tuang particular puat hei phungc ta bam nuh e, mi ganv khou Israel Ravguangc mei ta ata danti tiiloumei sw diu twna permission nai. Yan khou Elisa tu sa bo. Verse 19. Then he said to him, "Go in peace." Chuzaenghna tat khwan tho. So he departed from him a short distance. Naaman khatni katuang rimei guay tei laa rou mu ti ka tho. Gay the twna, lana tat thu dui twna, muhzwng Elisa rui na sa lou the. Kaniw tat pat kan the, kachai thu tat du cham mak ge tu e. Gay the. At the verse 1 through 19 phou the. Kumna asei niw kaphian thukmei nimei hei verse 20 khou rui na 27 verse nai tachat hei kaphian thukmei khou tuang the. Elisa rui na neihla na tat thu dui, "Go in peace," twna salou the. Tat du hak mak bammei khou ta. Verse 20 kata pat the, sei tuang pari. But Gehazi, or Gehazi, the servant of Elisha, the man of God, said, "Look, my master has spared Naaman's descendants, while not receiving from his hands what he brought. But as the Lord lives, I will run after him and take something from him." See. Elisa ni kabang khou servant samei khou tu, taanv taanc cham khang, muhzwng tuang taanv khou train swna bammei, kabang khou ni masei kadau bam tuang de. Mi pang khou ta Gehazi twmei pu hei mention sw the. Gehazi rui na agammei tuang pari tei niw di nunc tui na kaphian khou tuang the. Gehazi rui sa the, atuang master Elisa rui na, hei mi kummei Syriamei pu rui na kachei dandi phungc guang the, nawmei katuang ravpuat skin disease ni tigaylou the, kagi tei alau tuang gi kumna gayna neihlana tat kan the. Kummei rui na neihlana tiimei puat kan hei laazihna bammei tuang master tabui bam chu ni na kakhanmei za the. Ai ring ni, thei ni, lam khat, lam katitna swn thu la ni de twna. Gehazi ti hei katuang master khou tithay lam makna, reyzuan twna pak ta the tu e. Aniu pari ta the. Pak ta rana, Naaman khatni katuang rimei guay ta sauriu khang pak ta the. Pak ta bi ganv khou, Naaman ta how the tu e. Pak guangmei, thow chu ra pak guangmei ta, kham o, kham o, takuan ri ta kham o. Kham kei bi ganv khou, thow bam bo bi ganv khou, muhzwng Elisa tuang bangcpu bam the. Tabui nai ra bo, tabui nai ra cho twna, niw pak kei bi how tuang the. Verse 21 khou tei, "Is all well?" Ramh guayna gay bam dai na kau kei bi ganv khou, o, Gehazi rui na daw the. Ramh guayna gay de. Khou ta aniu tabui thay khou tuang, sei khou a. Gehazi hei rihpi Naaman hu khou guat the. Kamei guat khang ping mak khe, guatmei tu he told lie. Kamei rihpi hu khou kamei lat sarap khang ping mak khe. Kazaeng thu kamei kachai dandi sianlan tei agammei zaeng rui na ping mak khe. Kumlana, kaningning na swna, lat saram lana sa the. Ta pari ta lat dui kai kan the. Kaipouc le, atuang master Elisa daeng khou, ataw kading khou na rui na, namdu thangc rui na, maansei ta nai guang e. Mi nei khang ta puat kat tiilou khang, nang khou naimei tuang kachai dandi puat kat kasek hei tiilou na ro twna sa guang e, dinc guang e twna guang poulou the tw. Lat saramei tuang the. Kazaeng thu kamei kachai dandi tei agam the. Muhzwng Elisa rui na lat ro twna sarou mak ge. Guang lana la the, zaeng khou. Naaman thu neihla neihla na, os, guay ti se, please, come on. Neihla na tiilou the. Kamei phungc ngam makmei, kamei phungc ngam makmei suang hianna, kamei phungc biumei suang hianna na, Naaman katuang kabang kanei ta diulou the tw e, kazei dandi tei. Kaniw tuang takuan khou bam ni, gada khou bam ni, tiphungc lana, kage naimei guay tei phungclou the. Mi puat ta phungc lana, Gehazi ta sualou the tw e. Verse 22 niw how bi ganv khou e. And he said, "All is well, my master has sent me, saying, 'Indeed, just now two young men of the sons of the prophet have come to me from the mountains of Ephraim. Please give them a talent of silver and two change of garments.'" 23. So Naaman said, "Please take 2 talents." And he urged him and bound 2 talents of silver in two bags with two change of garments and handed them to two of his servants, and they carried them ahead of him. Kasek dandi ta phungc lana, kaguang the. 24, verse 24. When he came to the citadel, he took them from their hand and stored them away in the house. Then he let them go, let the men go, and they departed. Reymei khou Gehazi rui na rihpy Naaman hu khou tei na salam the, kazaeng thu kamei puat tei covet sw the, jealous sw the, agamv the. Kaneimei khou, mi tuang puat tei phungc rui na, katuang master Elisha daeng khou phungc guang ma tuang. Kaneimei khou kamei mi tuang puat tei kam tuang the. Citadel twmei thu, kaidai guang ni khou, kai kauh kauhmei, tingkei bi ganv ramh guayna howmei bam. Tiki kainung thu kutang cham bammei bam khou, katuang kai khou rui ni, kamei thei nuhmei bam, katuang storeroom khou rui ni, mi tuang puat tei, latkei rui na, Naaman tuang rihpy, rihmei guay ta diuganlou the. Kamei rui na laguangmei puat tei, katuang master khou di how mak khe. Kamlou the. Verse 25. Now he went in and stood before his master. Elisha said to him, "Where did you go, Gehazi?" And he said, "Your servant did not go anywhere." Elisha rui sa the, Elisha daeng guang the. Kamei rui puat tei kamlou na guat ta pat rap khou tei, Gehazi le, nang tabui thangc tat lan cho bi ganv khou, Hei kaipouc, ai lam baih thangc tat mak ge, na sa e. 26. Then he said to him, "Did not my heart go with you when the man turned back from his chariot to meet you?" Nang tat bammei chaengluan khou tei, muhzwng namei zaeng khou na, muhzwng Elisha rui na, alung ni, apumc tat mak sini, alung le kazauhna nang tat bam tu ram mak cho? Naaman rui na takuan gari khou thak gay rui na nang khang tiiloumei puat tei ai how tuang ram mak cho, sa tuang e. Ravguangc tuang ngammei, sarim tuang de muhzwng khou naimei tei. Tei continue sa pa khou, "Is it time to receive money and to receive clothing, olives, groves and vineyards, sheep and oxen, male and female servants?" Mei khou rui na sam khe ba tho. Nang rui na, Naaman khou rui na, ai laa ra khe twna, kasei dandi ta laa ra ge, Ravguangc tuang miracle taloumei khou tei na, lana ta kan do twna, tiuloumei khou tei, nang rui agamna, pakluakna laa ta the, mi laa ta rana adaeng khou se phungc guang mak khe, nang kamlou the. Elisha khou ni kamei hei saram tina kathumhmei khou, Gehazi di hei. Kum zaeng rui na Elisha rui sa the, ataw hei, is it time to receive twmei kaba kiu tho? Nang khou tabui gat tuang naina cho? O, tabui wat tuang naina cho? Ataw hei, nang khang, pheyban liu khang kage naina cho? Olive tuang garden liu khang kage naina cho? Mei thei, sheep khatni tabui bui baihmei kiruai liu khang kage naina cho? Na, kaganvna cho twmei khou thu, kage naina cho twna sa tuang. Meic ganv khou tei Gehazi latdaw Bible rui simei khou tei, as, ai suai the lam the twna sw bam namei khe hylou mak khe. Verse 27. Kading khou tei, "Therefore, the leprosy of Naaman shall cling to you and to your descendants forever." And he went out from his presence leprous as white as snow. Hei di, muhzwng Elisha rui na sa kan the. Nang sarameipu, Naaman khou naimei skin disease, gi tuang rap puat simei tei nang khou khatni karana khou mei, nang khou khatni nang na, nang taw nang na guay, forever, their descendants forever khou, mi tuang rap puat simei tei nai kan di tho twna Elisha rui sa rou the. Ganv khou tei, Gehazi ti hei, kainung khou rui tapatna, phat gaymei swna, kapumc tei as snow as white, gun kumcna phat gaymei rui na phuanna tapat kan the twmei. Charynmei tuang e. Tabui zaeng khou rui, kakhang kaphi kadam tii mak bam nuh e. Ki kakhang tu zang khang gat mak khang tu nai bam nuh di cho. Khamhmei khou tei, nang mei tuang sialan tei, mei tuang kachaek dandi tei how guang lana akhou ni sa mak, kamhlou the. Mi tei rui nang zuanc pat lana, olive garden liu nina cho, takuan ramei thei guay, ramei thei baihbaihmei liuna, nang business sw nina cho twna taw tuang context sw sa nuh e. Kakhang karana khang, gaeng khang, agammeipu thu lung mak kandiu tu tuang the. Lungc bam sini, ringcna lungc bam sini, neihlana lungc ngam mak khe. Phaan gaymeipu rui mei tuang kachaek dandi ta sin bam na tabui neihla nina. Elisa tuang, muhzwng Elisa tuang presence khou rui na tapat kan the tw e. Tu thu, Gehazi thei kapanty nai san phat ngaymeipu swna lungc kan the. Kamei rui pualoumei kana, katow, generation azu thei dam mak khe. Forever sai. Gehazi tow kik ta, mathang mathang sai nganvna bam khang e. Forever sai na. Khou mei tuang Naaman khou namei tuang neina ta nai kaniw tho. Taw thow thow cho Gehazi taw khou ta aniu Israel ta lana, kandih khou, America khou, Europe ta aniu phuam khang, aniu khou pumtan ni mak ge, mi ta aniu tuang business ni mak ge, tiki Bible khou salou the. Gehazi taw, katow kata kati lung, azu lungc bam khang the. Mi tuang ravpuat kiu nai bam khang e, twmei hei Bible thei rana nai bam na aniu pat tow the. Kum tu thu gay the. Mi tuang Gehazi rui agamna lungc kamei panty hei, sa aniu panty ni ase, sa chaplou khou twmei kadiatmei tuang the. Kha tuang tei aniu recap tina zauc dat tho. Israelmei twna nauna ta bang swna zay ta re. Liau hak bam khang e, kapui kapu ta how mak khe, katuang ruprian ta how mak khe. Kum sini, kamei rui bamloumei kai khou ta, Ravguangc, katuang Ravguangc khatni katuang muhzwng ta tu chakhwang swna, kamei le lwmmei khou taanv gaymei talou kan e. Kummei zaeng rui na, zianmei guay, aniu ni, nang aniu ni thak thei ning e, atuang situation, atuang taanv bam, Ravguangc rui na akhang swlouna bammei, ai rui na sei mei bam bammei hei kung hakna ning bam nuh e. Wherever you are, nang bam bammei bam khou ta Ravguangc tuang gay ta lungcdauh o, Ravguangc rui na khat si mu mak ge twmei aniu how pi tuang the. Mi ganv khou, kaneimei khou, Gehazi rui na agamna, Gehazi sameipu, Elisa tuang bangc rui na agamna lungc kamei khou tei simei khou tei aniu zauc ta khou, Gehazi kumna aniu ni lat saramhmei tan azu nai bam tu cho? Kadai swna mi hei Ravguangc rui tiiloumei tuang suaihiam tu nai the, tiki akhang biu na nai de. Ai khatni akai kaikhunc tu zang khang biu na nai de. Nsuan bang khang nai de. Tiki agammei twmei hei bai e, zianmei guay. Mi hei aniu zanc swna patna ni sa bam nang e. Meiranmei rana khou khat khou, taw ganv khou hei government tuang scheme bam nuh e, organisation tuang fund azu bam nuh e. Neihlana tiipatmeipu thu tiipatlou kan the. Kagei naimei khou sinsw thu de tiki, akhang kage mak sini, meiramhmei khang kage naina bammei khou tei, meiramhmei tuang tei ai rui na huak la rana, akai khou ai phungc guang tuang. Kadai swna leader swna bammei guay, politics khou leader swna bammei guay, lungcsi lungcloumei tuang scheme la twna bammei guay, Gehazi kum bammei azu nai bam tu cho? Nang khang biu na nai de. Lungcsimeipu khang ta kandiu, mei tuang fund, mi tuang kachaek dandi ta. Nang khang nai nga laki, nang kumna rat saramh tuang. Nang Naaman khou nang kumna saramh tuang. Nang Gehazi kumna lungc bammei azu nai bam tu cho? Ai kum azu nai bam tu cho? Mi aniu thaylou khou ta tuang the. Lat saramhmei thei Ravguangc rui nuh mak ge. Nang agammei tei Ravguangc rui nuh mak ge. Gehazi kumna lungc mak khang, Gehazi kumna lungc mak khang, nang ai ni kakhan zauc khou twmei hei karianmei tuang the. Kaneimei khou, heikummei tuang puat tei laguang lana, akai khou, nang kai khou ri lana bammei tei, suai makna na khat tu expose sw puni. Nang cover up sw ngam tu ra mak ge, nang mei tuang puat sei tei. Muhzwng Elisa how mak khou Gehazi rui na store room khou rilou kan the. Kakhang phungc guangloumei guay tei tiiguanlou kan the, kasiang kasek tii lana. O, tii bam ni nuh e, tii bam ni nuh e. Itaw ganv khou zianmei guay, corruption samei ganv khou, taanc zatmei guay khang nang kasek tii bam nuh e. Chumzihna guang nimei chaeng ta latu riu sa mak ge ki, nang khang rui kage naimei khou tei hianna latumei ta sw ni tuang e. Kam bam nuh e, nang tuang sialan tei, nang tuang bank balance dai bam nuh e, nang tuang property azu nai bam nuh e, kaidai khou nang tuang kaisam azu nai bam nuh e, gari azu nai bam nuh e, kazat za nai bam nuh e. Mi tei nang tuang genuine earning khang mak ge ta tho. Nang Gehazi le, ai Gehazi le, bai thuy mak ge, genuine. Mi tuang puat tei, mi tuang sialan tei, nai khat tu, nai khat or nai khat tu ndauh pat puni. Mi tei ndauh pat bi ganv khou, nang ai latmei tei Ravguangc rui na thay puni tuang the. Nang tuang bank balance tei, atuang bank balance tei, leina simei guang rui na, crore crore lakh lakh tana kading khou mai bam nuh de. Nang bank balance zu nai bam nuh e, sialan zu nai bam nuh e, pum si kani tabui sw nina, thei kani ta tabui sw nina. Mi tuang sialan tu rui aniu Theihmei tuang upu khou phungc ta bam khang ram mak ge. Gehazi kumna luk mak khang aniu karam khou tw tuang the. Gehazi suang ai gaymei na lungc bam de. Lungc bam mak bo twmei hei aniu kaphian kakhan kai khou twna sw tuang the. Nang rui na kaihowloumei tuang syan dui, tabui bui ta nang cover sw ngam ram mak ge. Ravguangc rui na ramh guayna how e. Kathumhmei khou, Gehazi rui na hei ni kam bau rui na Ravguangc tuang muhzwng hu khou saram kan e. Nang asei aniu ni Ravguangc kaihu khou, Ravguangc mha khou, ai saramna lungc bam tu cho? Ai taanv ni tu thu taanv ni twna sa ra khou, taanvmei tu thu taanv mak khe twna sa ra khou, Ravguangc hei kuaklou mak khang ngam mak ge. Ataw aniu kaphianna bammei hei Old Testament tuang pary e. Taw New Testament ganv khou kuakloumei hei nai e, Ravguangc zauzian nai e. Mi ta thayna thayna aniu taanv mak khuna cho zianmei guay. Kum zaeng rui na, Naaman hu khou saramlou sini, aniu lunghlaic dat khang kaganv peyna nai e. Ravguangc hu khou, Ravguangc muhzwng hu khou aniu saram kan e ta tho. Gehazi rui na tingsaengzaeng kapanty nai san, kamei na makna katow kana guay nganv khou Ravguangc tuang dandi phang kan e. Mi tu kumna sei zauzian zuk de ta bam sini, nang aniu rui na taloumei tuang taanv khuay paap azuh tei consequence nai puni e twmei aniu thay khou tuang the. Rui na, asei nang aniu kachaeng dandi tei Gehazi kumna how rui na tat lana sa bam nuh e. Ravguangc rui tiilou bammei nang tuang taanv gaymei khou nang phangmei tuang, nang tuang income tei saruk tei tichui bam dai, kalum chuilou bam dai. Nang tuang saruk tei tei, ai thu property la khang nai thena, ai thu gari la khang nai thena, ai thu lam la khang nai thena twna nang tuang saruk tei tei, offering, thanksgiving tei tii pat makna, Gehazi kumna kam bam tuang cho? Zianmei guay, katham khou ai ni di the, sa bam ai ni di the. Tithes offering hei tichui mak khe. Ravguangc hu khou ai gut tuna bam e. Meic rana katham khou ta tuang the. Nang ganv khat puat na bam rui na hamh kan ta bam nuh e. Nang rana, arana atuang puat khou hamh kan ta bammei tuang situation lulung hei the khou twmei karianmei tuang the. Mi tei sw mak ge ta tho. Ravguangc ma khou aniu saram the. Saram bi ganv khou rui na, saramna sw bi ganv khou rui na, Gehazi tuang punishment aniu how e. Mi khou hei aniu sana bammei ai ni suan chuimei the. Meic guayna khou sa bi tuang e. Zaeng khou rui na, aniu Ravguangc hu khou tii nimei tei tichuina tii khou, thuanc ku nimei ta thuanc ku chuina thuanc ku khou, ki, Ravguangc rui suaihiamloumei ta aniu pian thayna lungc khou, agamv na lungc bammei ta tho suai puni. Kumna agamv na lungcmei panty hei lungc mak khang karam khou maansei sw bi zaeng khou rui agamvmei hei pat e, pat mak tuang mak ge. Aniu mi khou tei cheksinna, talak sa de cheksinna, chariat thayna aniu lungc bam khou ta tuang the. Kumna tu kamei rui aniu khang suan bang khang tuzang tiilou bammei hei aniu khang biuhna nai the. Agamv, additional swna agamvmei hei suai e. Gehazi rui na olive garden liu ni the, guay khatni guay tuam liu ni the, tu kazaza sw ni khou rui na, mei dandi phang ka tuang the. Zaeng rui na, zianmei guay, aniu neihlana Ravguangc rui sianlou bammei khou ta aniu neihlana lungc khou, Ravguangc ta thuanc ku nimei tuang chaeng tei thuanc ku swna thuanc ku khou, aniu rui tiipat nimei kage naimei khou ta tiipatna lungc khou, Ravguangc tuang suaihiam ta aniu ningmei paeng thang buran buranna Ravguangc tiilou bam puni de tuang the. Gehazi kummei tuang lungning nai bam khou ni ta aniu lunghlaicna lungc da khou twmei karianmei tuang the. Meic guayna di the. Ai gaymei nang simei, nang gay ai si tuang mak khe. Christian panty hei aniu katiu karina, huayneymei khou ni, kalummei khou ni, tiipatmei khou ni, lungcsuina lungc bam khou twmei karianmei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc na siamdaina tiiloumei sw ni tho, thuanc ku the. Pastor kadaina thuanc ku the, agaymei tuang panty khou, panty lam khou ravchuina raloumei khang ta, agaymei panty ram si twmei tuang lam khou ralou ta daina thuanc ku the, aniu ni di the, ai ni di the, agaymei panty khou tatna bam tuang di the, kummei sw ki nang ravchuina raloumei theilayna, aniu guay ni latpiuna, nang tuang Jisu tuang lat khou aniu guay ni latpiu ngammei tuang, pumtan tana mi sw tuang di tho, nang ruh khou ni suaihiam, Ravguangc suaihiam daina tiiloumei sw tuang di tho. Kumna ataw thu, closing song swanna program hei pian pat da hang sw puni, aniu tuang praise and worship team tei gam. closing song hei mei guayna swan chamlou khou. Kumna closing song hei swluai kani tei thu, ai thau ding dat mak khwan sini, Pastor Chakhwang swmei Pastor rui closing prayer tei laaloumei swlou o. Ui gaymei sw diu zei puak kai, paap kandih khou tii patmei tei. Ui gaymei sw diu Ravguangc nang, kazam paan diu ta tii gay the. Paap guan khou rui ai ta tuna, lung kabiu ryanra bam pu khou, lauziuna zei rui kiulou o, khou kiu ai hei gun suang puni. Gun kam suang puni. Gun kam suang puni. Lauziuna zei khou kiulou o, khou kiu ai hei gun suang puni. Saupi run kamei run kuan e, cross tei ri lam na mou kai e. Sangam makmei ryanra khang o, ryanra tei nsa hamh e. Zei puak kai khou tei zaylouna, apaap guay tei kiu talou o, kiulou o ata zei khou tei, khou kiu ai hei gun suang puni. Gun kam suang puni. Gun kam suang puni. Lauziuna zei khou kiulou o, khou kiu ai hei gun suang puni. Apu nang khou rui ai du the, ai hei zang man tat katuk the. Apaap guay hang mungmei ta hei, dui rui kiu than khang ngam mak khe. Jisu nang zei puak kai khou, nang latryan lwmna ai ta ni, nang rui ata kiu talou o, khou kiu ai hei gun suang puni. Gun kam suang puni. Gun kam suang puni. Lauziuna zei khou kiulou o, khou kiu ai hei gun suang puni. Nai the, aniu luiloumei khou Ravguangc khou duina na, pou towlou dat khou, Ravguangc ta thuanc ku khou. Thuanc ku the, damcloumei kaipouc, Rimei Ravguangc, nang tuang suaihiam zauzian hei charynna dai e. Aniu hei maansei swmei zaeng khou ruina, aniu lulungc khou saramhloumei tuang, agamloumei tuang, howti howloumei tuang azuh khou ruina, naina lung e. Kum ki thu, nang tuang zauzian gay pang ruina, aniu tuang khuaba guay tei nang rui kalou e. Aniu khou gaymei tuang khatsin mak ge ki Calvary Cross khou nang rui ryanra khang aniu khang ruina theiclou, khatni tuang aniu tuang paap guay hei haeng ruina sina bam khwan sini gun kumna kiu thanlou the. Nang tuang ramzian ta aniu charynna thuanc ku tuang the. Aniu kandih ram khou nang guanmei ta khwan aniu lungc bam san khou, aniu maansei sw zaeng rui na, howti howloumei tuang, agamna lungmei tuang panty khou aniu mpeyna lungclou kan e. Kaipouc, aniu ntak nrak thayna guang khang meic guayna khatni nang tuang suaihiam nei karuai ta pi tuang the. Kandih rammei tu si the, nang khou lwmloumei swna aniu ravchaptatmei swna lungc ngam khang nang khou suaihiam tan nei karuai ta pi tuang the. Kandihmei tuang offer, kandihmei tuang riak khou aniu lungc bammei tu thu guang tang mak puni, katuan rommei tuang panty sw puni. Zaeng rui na, Kaipouc nang rui na, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui na aniu na kaganv thuina khou ramruailou tan tan pu o twmei nang bak sw ta pi tuang the. Sei tuang service hei ni kahouh rui luaimei nganv nang rui khou guanglou the. Service zayloumei khou, worship team guay rui lu swloumei khou, kalumlou kummei khou, nang tuang lat gaymei duina kaphian chamloumei khou, aniu suaihiamlou towmei tuang khang ganv sw the. Aniu taanv tang asei taanv tanglou ngam makmei tei, nthuan ta ta tang ngam khang nang khou suaihiam tan nei ta pi tuang the. Aniu rui saswlou kummei guay hei nang hymdaihmei khang sw ding tho. Kumna nang guang damei tuang Sunday kadaw gaymei tuang dam samei pumna nunc guay nang bak sw tuang e. Kumna thow kummei ram khou naumei khou kailouna bammei azuh guay kani huayney e. Nang tuang suaihiam zauzian biumei ta kaniw khou tiilou o. Aniu taw kini kanei gay mana guna bammei aniu zianmei aniu kaina, Poukholiu, Panmei khang kakhang ni nang bak swlou tuang the. Mei hei dialysis ni sw mak ge. Doctor rui zauc bi ganv khou progress naimei de nkhwanna bam e. Kata bam duang bammei kachai bungc khou ni, pumai rari gaymei di gaymei tiilou tho. Ngam makna bammei pei khou ni, kalungning titatlou o, kalungning tigaylou o, nang rui simgaylou o twmei nang bak swlou tuang the. Nang rui zianlou pui thei, katumhmei ganv khou gay dana, kai ta ngam, neihla na kai ta ngam khang nang rui siamlou pu o twna, Poukholiu, Panmei khou ni nang bak swlou tuang the. Aniu rui saswloumei guay hei nang hymdaihmei sw diu tho. Hei guay hei thuanc kuna, aniu ta zianmei Kaipouc rih Ravguangc, Nazareth pu Jisu Khrista khou ni tuang the. Amen. Amen.